Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Charles Aznavour nisqata pay takiyriwasun mana llakikuspa nispa. Chantapis kay takiy uyarisun Kay qhelqesqa Luis Ugarte nisqa mañarimun, payraykus uyarikusun. Chantapis qankuna mañaykichisman chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku uyarikuspa kay takiyta ichapis waqasun, ichapis kusirikusun, ichapis tusurisun, mana yachanichu, chayman hina qhepakuychis. Kunan rimarisaj castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Charles Aznavour, no sé si he pronunciado bien su apellido. Él nos va a interpretar la canción La Bohemia. En quechua, si lo traduzco, sería La Bohemia Nisqa. Pero, ¿para qué voy a mentirles? No hay una traducción exacta. Pero bohemia significa libre, despreocupado y tal. Entonces, despreocupado podemos decir mana llakikuspa. Eso sí, lo que podemos decir un poquito de lo que significa la bohemia en quechua. Y esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Luis Ugarte. Por él vamos a disfrutar de esta canción y al mismo tiempo pedirles a ustedes que si conocen al artista, que dejen todo lo que sepan en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma busque más canciones para seguir escuchando a Charles. Y como siempre, lo que yo piense, sienta, voy a comentar, porque al mismo tiempo que yo veo, ustedes también ven y reaccionan, y lo que ustedes sienten es diferente a lo que yo voy a sentir. Es por eso que les pido que comenten. Qankunapis llajta masis uyarispa qhawarispa imachas imatachus t'ukurinkichis kay umaykichispi kay sonqoykichispi imachus kanqa chayta qhelqarimuychis imarayku qankuna qhawarinkichis noqapis qhawarillanitaj chayraykus mañaykichis kunan uyarinallapuni ima nispachus niwasun kay takiy runa, eh? Wow, es un concierto. Ya el piano, ñapis waqachishaña pianota. Uyarina, uyarina. Escuchemos. Bohemia de París, alegre, loca y gris, de un tiempo ya pasado, en donde en un desván, con traje de cancán, posabas para mí y yo con devoción pintaba con pasión tu cuerpo fatigado hasta el amanecer, a veces sin comer y siempre sin dormir. La bohemia, la bohemia. Oh, ¿qué puedo decir de lo que acabamos de ver y escuchar? Más que todo, uf, qué voz. Y al mismo tiempo, todo lo que describe de una mujer, al mismo tiempo, no sé esas épocas cómo sería la vida, porque la bohemia es de una persona, de una artista que es libre para mí, como todos nosotros somos libres, pero quizás vive de diferente manera, no lo sé. Seguiremos escuchando y así seguiré pensando un poquito y les diré lo que realmente pienso. Y así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankunapis llajta masis uyarisawankichis. Kay takiy kanman imaynatachus uj warmi llank'an uj takiy runa o uj tusuy runa niyman imaynatachus llank'an kacharisqa hina noqanchis imaynatachus kacharisqa kanchis chantapis ichapis mana pay kawsanchu noqanchis hina waj hinata kawsan chayta uyarinallaraj chayman hina t'ukusqayta astawan ñawpajman nisaykichis chantapis qankuna mañariykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika takiykunas karisan qankunapaj uyarikunaykichispaj qhawarikunaykichispaj chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa apamunaypaj qhawarinallapuni eh? Era el amor, felicidad. La mesa del café feliz nos reunía, hablando sin cesar, soñando con llegar la gloria a conseguir. Y cuando algún pintor hallaba un comprador y un lienzo le vendía, solíamos gritar, comer y pasear, alegres por París. La bohemia, la bohemia, era jurar, te vi y te amé. La bohemia, la bohemia, yo junto a ti triunfar podré. No sé si es de una relación, de una pareja que vive el momento con total despreocupación de todo lo que en su alrededor pasa. No lo sé. ¿Ustedes qué piensan? Eso es lo que yo pienso ahora mismo al escuchar todo lo que cantó Charles. Y así también pedirles que ustedes me digan desde qué parte del mundo me están viendo. Y al mismo tiempo pidan a sus artistas de sus países para seguir conociendo, para seguir disfrutando de la música, porque la música nos sana. La música es parte de nuestra vida, la música es un, no sé, es como un ser que pasa barreras, fronteras y nos llega solamente a los oídos y al corazón y disfrutamos de la melodía. Eso es lo que pienso de la música. Qankuna llaqta masis uyarishawankichis. Noqa nini kay takiy uyarispa ichapis kanman uj warmi uj qharimanta sawarakun, ichapis mana, ichapis hinalla kawsakun. Chayman hina kawsakun munakuyninwan, llank'ayninwan. Ichapis mana yachankuchu imachus kashan kay pachapi niman, imachus ch'ampas tiyanchus manachus paykuna mana, imarayku munayninkupi paykuna sumaq kawsarinku. Chantapis nini kay takiyqa ancha sumaq, imarayku takiyqa mana yachanchu perqasmanta, mana yachanchu rimaykunasmanta, takiyqa maymanpis rillan, chayawanchis sonqonchismi chaypi kusirikunchis waqarinchis qankuna yachankichis astawan noqamanta. Chayta niriyman kay takiymanta chantapis qankuna ima suyumanta qhawamushawankichis, nimuychis chantapis mañamuychis suyuykichismanta takiy runas chayman hina uyarispaqa astawan kusirikusun. Kunan uyarinallapuniya. Teníamos salud, sonrisa, juventud y nada en los bolsillos, con frío, con calor, el mismo buen humor bailaba en nuestro ser, luchando siempre igual, con hambre hasta el final, hacíamos castillos y el ansia de vivir nos hizo resistir y no desfallecer. La bohemia, la bohemia, era mirar amanecer. La bohemia, la bohemia, era soñar con un querer. Hoy regresé a París, crucé su niebla gris y lo encontré cambiado. Las lilas ya no están, ni suben al desván, moradas de pasión, soñando como ayer. Rondé por mi taller, mas ya lo han derrumbado y han puesto en su lugar abajo un café bar y arriba una pensión. La ¡Wow! Tenían juventud, tenían todo, amor, pero no tenían nada en los bolsillos. Es por eso que yo decía, es una canción de una vida de artistas despreocupados que vivían el día a día. Quizás lo importante para ellos era el tenerse uno al otro. No lo sé. Quizás lo veían de otro modo lo que se tiene que vivir. No lo sé, porque todos en este mundo, si venimos es con un objetivo, ¿no? Pero la bohemia es Todo lo contrario, es una inconsciencia de la realidad. Eso es lo que pienso. No lo sé. ¿Ustedes qué opinan? Comenten. Es una total... ¿Cómo les puedo decir? Despreocupados, como decía mana llakikuspa. No lo sé. Es como en la actualidad hay mucha gente que vive así. Bohemios. Pero es una canción muy hermosa. Muy hermosa, la verdad. Y es la primera vez que lo estoy escuchando. Y eso me gusta mucho. Yo no sé si Charles aún sigue vivo, no lo sé, pero si no está vivo, pues nos ha dejado una gran herencia. Ahí hay otro artista más por escuchar y un artista que yo he conocido gracias a Luis Ugarte. ¿Qué más? Así también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, comenten, compartan. Y si me quieren ayudar más, les dejo el link de PayPal para que ustedes hagan sus donaciones. Porque si ustedes hacen todo lo que les digo, el algoritmo de YouTube me va a ayudar más a que vea más gente estos vídeos que yo hago. Nada más. Noqa nini llaqtamasis, imata niyman kay takimanta. Nin, paykuna karqan sipas, waynas karqanku. Mana qullqiyuq, imarayku ichapis llank'aq kanku, ichapis paykuna tususpa, machaspa qullqin tukuchiq kanku, munanakuspa chay hinalla kawsaq kanku, mana imayuq, kacharisqas hina. Manataq yacharqankuchu imachus kasqan kay kawsaypi, imatachus ruwanankuta, imachus karqa kay suyunpi niyman, mana ichapis mana yacharqankuchu, ichapis yacharqanku chayman hina mana paykuna uyarimunankuchu ni qhawaymunankuchu, paykunalla kawsarqanku pachan ukhupipis kanman hina paykunaqpata, Chayraykus nini mana llakikuspa kawsakuq kanku. Nima llakiyniyuq, ichapis mana qullqiyuq k'aya qullqi kallanqa, ichapis mana mikhunayuq kaq k'aya mikhuna kallanqa, nispa. Mana kay umankupi t'ukuriqchu kanku. Chaytas hina niy munan kay taki, Chayraykus nin mana llakikuspa nimamanta kawsaq kanku. Qankuna imata t'ukurinkichis kay takiymanta, chanta nimuychis, chantapis nini kay takiy runa ichapis kawsasan, ichapis mana. Mana kawsasan chayqa kay hina sumaq takiykunas qariwanchis uyarinanchispaq, noqa kunallanraq uyarisani takiy ancha sumaq kasqa. Chayman hina noqa qankunata mañaykichisman qhawarinaykichis videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qumuychis, qillqarikamuychis, chaskikamuychis. Chayman hina kay algoritmo YouTube apachanqa tukuy laya suyusman astawan qhawarinankupaq. Chantapis astawan yanapay munankichis chayqa PayPalmanta saqsani q'aytuta hina munasqaykichis churarimuychis. Kunan uyarinallapuni. Seguiremos escuchando. Quizás murió porque se marchitó en vida, ¿no? Porque no vivía una realidad, no sé, una realidad que existía en ese momento, pero vivía otra realidad ella, ¿no? Eso puedo entender, la bohemia. Puede ser la vida de un artista despreocupado que murió en la pobreza. Esa sería mi conclusión, no lo sé. También quiero enviar un gran saludo a todas las personas que ya forman parte de este canal, a los nuevos suscriptores. Cada vez, poquito a poco, vamos creciendo este canal. Con este canal, mejor dicho. Y espero seguir creciendo más junto con ustedes, porque gracias a sus sugerencias de ustedes vemos las reacciones, hacemos las reacciones. Y también gracias a los artistas que no me bloquean las reacciones, sigue existiendo este canal. Bueno, y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse en ese canal, porque no es el canal de Charles, porque si sería el canal de Charles, pues yo les pido que se suscriban, comentan todo lo que yo hago normalmente. Qankuna llaqtaman uyarishawankichik, ichapis kay takiy kanman, kay uj takiy runa warmi kanman. Pay sipas kashajtenqa llank'arqa. Chantapis tukuy ima ruwaspa ichapis phatanta tukuchej. Chayman hina astawan astawan sapa kuti sapa wata niyman astawan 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 machu warmiman tukurpaytawan wañurpan. Mani phatayuq, mani imayuq sapallan, chayraykus nin la bohemia nisqa, mana llakikuspa, mana llakikuspa nimamanta mana imayuq wañun. Chayta noqa niyman, kay takiy kanman, ichapis qankunapaq waj hina t'ukuriyniykichis nimunkichisman, chantapis saqesqa k'aytuta hina kay canalman qhawarimunaykichispaq qankunaman qhelqakuy munankichis chay qhelqakuychis. Chantapis apachimunani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita tukuy pichus kay canalpi qhepakun, pichus qhawarimushawan qankunapaq tukuypaq. Chanta allin p'uchay kachun qankunapaq, kunan kay kamalla allin pachi waj videopi tinkusun.